Nyob rau xyoo 2022, kuv tau mus xa khoom los yog tias xa xab npum rau ib tug viv ncaus nyob rau hauv nab qhov loos Vias Cas no. Nws tau thuam thiab nws tau hais rau kuv hais tias, Ua, niam laus Viv Xyooj, kuv twb pom koj nyob rau hauv Fev, koj twb zoo nkaus li zoo nkauj thiab tab sis cas pom kiag koj tus kheej es koj zoo li no xwb. Nws hais li no rau kuv thiab nws saib saib kuv lub tsheb tag ces nws luag luag heev li yom. Tab sis kuv hu xwm tau hais tias tsis ua li cas, muaj ib hnub twg kuv yuav tsum ua kom tau nws pom hais tias kuv tus kheej kuj muaj peev xwm ib yam li nws thiab. Tiam sis tus neeg uas kuv hais no tam sim no nws tsis tau muaj dab tsi li yom, nws tsuas yog muaj ib lub tsheb cav xwb. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li rau rau siab. Txij li hnub uas nws hais kuv, nws thuam kuv ntawd los ces kuv tsis chim rau nws cov lus, tab sis kuv muab nws cov lus coj los ua ib qho heev pham dam rau kuv kom kuv mus tau toj thiab ua rau kuv muaj zog khwv. Yog li ntawd txij kiag hnub ntawd los kuv rau rau siab khwv heev li. Tau ob peb lub hlis tom qab xwb kuv yuav tau ib lub tsheb cav tshiab tshiab xws li lub uas nej pom ntawm no, kuv thiaj tau lub no coj los xa khoom. Txij li thaum uas kuv siv lub tsheb cav ntawm no xa khoom tau ib ntus xwb, tau ib xyoos kiag xwb yom, xyoo 2022 los rau xyoo 2023 no xwb ces kuv twb yuav tau lub tsheb loj ntawm no lawm uas nws yog kuv li thiab yog kuv khwv hauv lub online no los yuav 100 percent na yom. Ces kuv ntseeg tau hais tias ib tug neeg txom txom nyem zoo li kuv uas twb tsis muaj tsheb caij mus ua hauj lwm, twb tsis muaj tsheb caij mus xa khoom, kuv twb xa maj ua tau phais nais ib lub xyoos nkaus xwb. Yog hais tias hnub no koj muaj lub siab ua tiag tiag, ntseeg tau hais tias koj tus kheej yuav tsum mus txog koj txoj kev npau suav xwb xwb li. Peb ua neeg nyob yus tsis txhob thuam lwm tus, tiam sis yus khuam hais kam nplees cais rau tus neeg uas nws txom nyem tshaj yus. Yog li ntawd hnub no niam laus Viv Xyooj yog ib tug neeg txom txom nyem thiab xwb os, niam laus ua tau los ntseeg tau tias koj yuav tsum ua tau xwb. Peb txhua leej txhua tus nyias muaj nyias ib txoj kev npau suav, yog li ntawd sawv daws rau rau siab caum koj txoj kev npau suav, muaj ib hnub twg koj yeej yuav tsum mus txog koj txoj kev npau suav xwb.